kada ti milim čovječ, ti ne možeš više u ovoj državi, ti više ništa ne možeš napraviti, ono. Pa čovječe, ono, ne znam kada ti velim sve ide na kurac, ti više, ono, ne možeš doći trebi, ono, ti mate danas, čovječe, ono, danas dođu u dućan, tebi, ono, kuš, ono, kuš, isfuram, ono, mislim, čovječe, ono, daj, možeš mi promijeniti, ono, $100, treba me gleda, ono, kuš, Kaj me gledaš, ti mater, kaj me gledaš da ono mi pročenđaj, ono. Ne, ono, kuš, sad sam na smijeni, ono, kuš. Da ne me tak gledat, čoče, glavu ću ti priljepit, ono, kaj briš, ti mater, ne reći danas više, normalno trebi prići, ono, sam te gledat nekak iz, ono, niskog, ono, iz niskog mi ženska glava, ono, iz niskog jebate, ono, kaj me gledaš, jebate. Trebiš puno mijeniti materi uči, ono, čovječe prođeš BMX-om kuš, kad treba, ono, kuš novi BMX je. Treba gledati, ono, kuš, kaj si ti u 18. stoljeću, mislim, kaj sam ja u 18. stoljeću, kaj furam BMX, ono, BMX, mislim, da je zipa, ono. Mislim, kaj mi treba furat onaj jebnuti materi remobilčić, jebnuti materi, ne karu staviti da džir napravimo, ono, ne karu ne budem profurat, jedan džir oko zgrade, ono, evo bi mi valjda zapinjalo dolje, ono, kuć, mogu bi ga, valjda bi mogu taj romobil staviti na karu pa ga ratmu jebnuti, materi, valjda je napravljen da ti kara fura romobil, ono, mislim, ne vjerujem čovječe, ne vjerujem danas, ono, fakat više, ono, ne kužim jebnuti, materi, ono, kaj spuran trebu, ono, zovem na mobitel kuš, kao spurat ću se, ono, kao bebe imam obać, potrebi veli kuš, a kaj ti raš po ciglu, ono, a kaj raš po jeben ti mater, koji ciglu, ono, kaj imam mobitel, ono, prvi sam ga imao, jedan. Da, ono, kuš, kaj trebaš imati to, kaj bi trebao ti mater imati karo od 30 cm, a mobitel od 1 mm, ono, centimetrić, ono, nema ga, tražim ga pol čuke, ono, mislim, daj, molim te, ono, da se skoncentriraj kravu je, ti, znači, da ovdje sljeći, jer ti mater, ono, ušta smrljima, ono, mislim, ne kužim, ono, kada ti, ne kužim, mislim, danas trebamo pokarat, mislim da ti trebaš biti specijalista, ono, mislim, danas nema tih, ono, 16-ica da se to jebe, ono, ne, 16-17 godina da ti možeš lijepo poprasnut po prdi, ono, stavit u dupe, ono, kalordu, nema, to se sve fura kuš, kada ti, ono, ne bi to dalo do 25, 16, ono, do 30, mislim, daj, molim te, ono, popuši mi kursi. Nemaš šanse da ti danas umočiš ono prstu, ma nemaš prst staviti čovječ, nemaš prst staviti u prdu, ono 3 osmice malo za ono, znaš, za vrijeme, ma kakvi ti, kaj si ti, ono prosti, ono kaj, pa ja sam kuš na vjeronauk idem, ono kaj bi učiti meni, ono mi, primi mi džonđija i malo, čuješ, ja to ne kužim, majke mi, mislim, kaj se to svi se fura, ono, ne znaš što više, ono, ne znam, ono, mislim, na kaj se ti ljudi furaju, ono, ko je kurac, mislim, ne znam ti ni pričat više, ono, neću ti više ni pričat, ni ispričat ću ti drugi put, ne znaš pričat, ono, ma kaj, fura se, sebi muka jem, ajde, mislim.